hon korte la penejir tum dak duar bagri dolamara hawarisu yang atum nolom isi joike habirta mate birta ke bi do la bakso birta ke be ke na tung ka por hina katum atum ko ana por hi ki do pen si rong ke sang nang ma thang ke long dun de ko pipi do ma nang li me thang ake thek ben ali ka videra sonon ke chi thek long du ma bulutang te nang itum lamang sola mun chi pa na jura pe prap jin pen non mat ili tum sara long chingki ji thanam te ki joy wan do ji ar jui thai tum sar ko rong phar pen I tum han birta ke minang ke peklang alam do ar jui tha Kardom katugoy khanta nili pini isi hini alam nang tuhan ke pachini ke nang sat ke pachini ponji pusi nili labang so video salam poniglo asi ke pachini alam thegala halo je karbing long pinangana riso jangatum metric pass jot pen higher secondary pass jot pen hem akitu kusung ben jok charli thekthedat julason hem do pong julason pinangana riso jangatum do the lahaitum kichari ke ninghang setabe hem asawo kadure pen chari thekthedat pu sakuri chahang nang ta sakuri ta longle contract ta chuklem thekhe julason pinangana riso jangatum do lasi ilitum karbeng to mas council cm sir dr tuleram no han alang litum han mesena towar ilitum han isolam bipono yela bangso towar ke lahelo je ladak PMKVY 40 scheme under the Ministry of Skill Development labangso scheme ilitum han mission nang ilitum han towar nang thu pipono nang ulai pipono lagela hello je ajiha ka hormu ilitum kichardi pon akijo ipen awar sailongji labangso kichardi poni lage kopi pisi kichardi ponai ma bulutangte la nang ilitum dak ni nang pori pi ko ho ada lage electrician lapen ke CCTV installation lapen hardware device mobile and accessories repairing computer hardware technician battery system assembly operator ITES web application developing tourism and hospitality la isi hini kethom pli pho troxy ormu nang tum dak joy ben chari bonongji labang sa training ke di phulong si peduponji a training non mat nang tum han cheklo yon thom a nang tum han training piponji a ki joy pen la pen parta la dak mithang kichu kidu aphanta cheklo yon long suri kya patangka piponji pusi itum CM sarben pangdakpon lasi lahai documents ke ko PPC nang ima la nang tum la dakta alu la dakta sop angton pilab lo ho nili group long ta pilo sitami nang tum arju point non la dak bangke jong sinang li metric pass chot ulotang te metric pass certificate pi dunang po la pen higher secondary an ke ledun pulunang te higher secondary ke pass la pen BA ta porhi lo pulutang te BA ta ke pass certificate jong sinang li BA an ta ledun ne det pulutang te metric pass chot sita chok la pen higher secondary an si porhi chot pulutang te higher secondary ke pass certificate chok la sologot address proof of han মানে nangli tum caste certificate piduno la pen aadhaar card piduno la pen ke voter ID la pen photo passport pakthom piduno asi lahui aphan nangli tum akijoi charlie ponlongji so akijoi charlie pon pen mo nangli tum han certificate mate diploma piponji asile bangso diploma jong sinang tum long lo pulutang te nang tum mithang dukan chukuli thegi tum ta chukuli pon long po la pen kona ne sakuri posta jong se khali du gok pulutang te nang tum cho apply dun long po la pen ke la document ke do tum han bang ke
nang tum pinangan awar sai ladak long ponji la si nang tum jong si la solong training long ke join du jining hang tum do puludang te nang tum methang si documents che thon namji puludang te council long humri damon hadak IT cell buisi office duji hala dagle nang tum che thon naming no la pen jong si nang tum che thon nam thek the puludang te nang tum documents bangrim ra nililong nang thoning non registration के लगे मार्च 5 तारीख 4 नि के मार्च तारीख 4 नि के लास्ट डेट ल सोप्रांग से इलितु registration के पतांग न दंग पो जों सिनांग लितुम मेथांग चि थनम थेक थेक पुलदंग ते निलिलंग नंग थनम सिता निलिलंग ता तारीख के थम आरनि के नंग ले लाब नंग पो निलि तारीख क्लियर नि निलि नंग थन पिदंग पो जों सिनांग लितुम interested ning hang tum do pulo tang te pen jong sinang le tum hang si chi thon nami pul dami chi thon nam ta chok di fu da ming no council long mani phana du da na IT cell bo hada se office do ji hala da nang le tum dam no hada nang le mit hang document su mukha che pon no e ga da registration kuri mon asi nang le tum la bang so sai prabjin pen nang le tum ki claim poni phansi chuning rilo Lepen leader som hada ni lichoning rilo ben ke api po guardian dum hada ni lichoning rilo jongsi leader satum ta nang tum te boktara yo sumar tum do julason ke thekire porhi ke dukolu tema ba matric pass higher secondary pass lo hem do pom lason theklong kulo dang te alang dum han birta pachi damigra labang so training long padunik tha kecheng si kenang litum han chekloyan thom an training pipon po akijo ipen pen kicho gejun kido kathak han mangke inut pen suri ke batang ka pipon po nasila sonsi council CM sarpen pangdak ponlo alu tala hello jo nasila solo nili group long tapilo yung si group long ke por nang tum ini duar bogri local emisi mate education EM sar alangli niliphan batai birta nang en bomlo je son ke chari ye tum do training ke pidi tum do pulong te prabjen pen nang pachini non alangli un an pen nang chirap nang chetu dun popusi ile tum asar Richard Sarta alangli kaita birta niliphan nang piwerlo pen alangli kenang ye son anta alangli un an pen nang chirap dun popusi ile tum han birta nang pachini pon asi churu nang ji ile tum yem sir mate duar bogri local emisi Richard Sar kaiki da tum han ajat akidu kusung nongta kang hon EO dunde alangli phan churu nangji nasi alangli hin pensi initiative NC labang sobirta nili phan opachinlo la pen karbon autonomous consortium sarphanta nili churu lo athe alangli jola hai hui और साइकी में इकिरी pot ansi na tuhan pachin cholo kardom